Bismillahirrahmanirrahim. M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Taha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Sititakuvumbulutsire iwe Qur'ani kuti uvutike nayo, koma kuti ukhale ulaliki ndi chikumbutso kwa yemwe akuopa ndi kudzichepetsa kwa Mulungu. Tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-'ula. Chovumbulutsidwa chochokera kwa yemwe adalenga nthaka ndi thambo lotukuka kumwamba. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Iye ndi Mulungu wachifundo chambiri, pa mpando wachifumu adakhazikika, kukhazikika koyenerana ndi ulemerero wake, kopanda kukufanizira ndi kukhazikika kwa chilichonse, pakuti iye salingana ndi chilichonse pa chikhalidwe ndi mbiri zake. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Zonse zakumwamba ndi zapansi ndi zapakati pake ndi zapansi pa nthaka nza iye. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa. Ndipo ngati ulankhula mokweza mawu, iwe munthu, ndithu iye akudziwa zobisika ndi zobisika kwambiri zomwe mwazibisa mu mtima mwanu. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Mulungu, palibe wopembedzedwa mwachoonadi koma iye ali ndi mayina abwino ndi mbiri zabwinonso. Wa hal ataka hadithu Musa. Ndipo kodi yakufika nkhani ya Musa yomwe njododometsa? Idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Pamene adaona moto, adauza banja lake, yembekezani pano, ndithu ndaona moto, mwina ndingakakutengereni chikuni cha moto kuti muwothe, kapena ndikapeza wondiwongolera njira pa motopo. Falamma ataha nudiya ya Musa. Koma pamene adaudzera motowo, anayitanidwa kuti, iwe Musa, inni ana rabbuka fakhla'na 'alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuba. Ndithu ine ndine mbuye wako, vula nsapato zakozo, ndithu iwe uli pa chigwa chopatulika chotchedwa Tuwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Ndipo ine ndakusankha kuti ukhale mtumiki, choncho mvera zonse zomwe zikuvumbulutsidwa kwa iwe. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ndithu ine ndine Mulungu, palibe wopembedzedwa mwachoonadi koma ine, choncho ndipembedze, pemphera swala moyenera pondikumbukira. Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Ndithu nthawi ya tsiku lachimaliziro idza, choncho ikonzekere ndi ntchito zabwino, ndikuyibisa dala kwa anthu kuti mzimu uliwonse udzalipidwe zimene udachita. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Ndipo asakutsekereze kukhulupirira zimenezo yemwe sayikhulupirira kiyamayo, ndipo akungotsata zilakolako za mtima wake, kuopa kuti ungadzawonongeke. Wama tilka biyaminika ya Musa. Kodi nchiyani icho chili kudzanja lako la dzanja iwe Musa? Qala hiya asay
أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Musa adati, iyi ndi ndodo yanga, ndimayitsamira poyenda ndi kupopolera masamba a mbuzi zanga, ndiponso ndodomo muli zina zondithandiza. Qala alqiha ya Musa. Mulungu adati, iponye iwe Musa. فألقاها فإذا هي حية تسعى. Ndipo adayiponya, pompo idasanduka njoka yoyenda mothamanga. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. Mulungu adati, igwire, usaope, tiyibweza mchikhalidwe chake choyamba. وارمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. Ndipo lipane dzanja lako mkhwapa mwako, lituluka lili loyera ngati kuwala kwa dzuwa ndi mwezi, osati mwa matenda. Ichi chikhala chozizwitsa china. لنريك من آياتنا الكبرى. Kuti tikusonyeze zina mwa zozizwitsa zathu zazikuluzikulu. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Pita kwa Farao, ndithu iye wapyola malire. قال رب اشرح لي صدري. Musa adati, Mbuye wanga, nditsekulireni chifuwa changa. ويسر لي أمري. Ndikutifewetsera ntchito yangayi imene mwandipatsa kuti uthengawu ndikawufalitse njira yoyenera. واحلل عقدة من لساني. Ndipo masulani mfundo yomwe ili kulilime kwanga, ndimasulireni kumangika kwa lilime langa kuti mawu anga akakhale wopanda chibwibwi. يفقه قولي. Kuti anthu akamvetse mawu anga. واجعل لي وزيرا من أهلي. Ndipo ndipatseni mthandizi wochokera ku banja langa. هارون أخي. M'bale wanga Harun kuti akhale nduna yanga. أشدد به أزري. Limbitsani nyonga zanga ndi iye. وأشركه في أمري. Ndipo mphatikeni ku ntchito yangayi. كي نسبحك كثيرا. Kuti ndikulemekezeni kwambiri. ونذكرك كثيرا. Ndikukutamandani kwa basi. إنك كنت بنا بصيرا. Ndithu inu nthawi zonse mumationa ndi kutisunga. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. Mulungu adati, ndithu wapatsidwa zomwe wapempha, iwe Musa. ولقد مننا عليك مرة أخرى. Ndipo ndithu tidakuchitira ubwino nthawi ina popanda iwe kutipempha. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. Pamene mayi wako tidamuzindikiritsa zimene tidamuzindikiritsa kuti achite. أن اقذفيه في التابوت فقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Kuti mponye mwanayo m'bokosi, ndipo ponya bokosilo mu mtsinje, ndipo mtsinje umponya m'mbali kuti amtenge mdani wanga ndi mdani wake, ndi kuti aleredwe mwaubwino ndi Farao. Ndipo tidayika kukondeka pa iwe kochokera kwa ine kuti ukhale wokondedwa ndi anthu onse ndi kuti uleredwe moyang'aniridwa ndi ine. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. Kumbuka pomwe Mulungu wako ankaenda kunka ku banja la Farao, ndipo adati, kodi ndikulondolereni munthu amene angathe kumulera? Ndipo tidakubwezera kwa mayi ako kuti maso ake atonthole ndipo asadandaule. Ndipo kenaka udapha munthu mwangozi, ndipo tidakupulumutsa ku madandaulo, tidakuyesa ndi mayeso ambiri. Udakhala zaka zambiri ndi anthu aku Madiyani, kenaka wabwera apa monga mwachikonzero, iwe Musa. واصطنعتك لنفسي. Ndipo ndakusankha ndekha kuti ukhale mtumiki wanga. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. Pita iwe ndi m'bale wako ndi zozizwitsa zanga, ndipo musatope, musasiye kundikumbukira. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. Pitani kwa Farao, ndithu iye wapyola malire. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Kamuuzeni mawu ofewa, mwina akalingalira uthengawo kapena akaopa. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. Iwo adati, mbuye wathu, ndithu ife tikuopa kuti angatimbwandire kapena kutipyolera malire tisananene kanthu. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. Mulungu adati, musaope, ndithu ine ndili nanu pamodzi, ndikumva ndiponso ndikuona. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. Choncho mpitireni ndikumuwuza kuti, ndithu ife ndife atumiki a mbuye wako. Asiye ana a Israeli achoke ndi ife, ndipo usawazunze. Ndithu takudzera ndi chozizwitsa chochokera kwa mbuye wako, chomwe ndi mboni yathu pa zomwe tikukuwuzazi, ndipo mtendere ukhala pa yemwe atsate chiwongoko. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. Ndithu zavumbulutsidwa kwa ife kuti chilango chiwapeza amene akutsutsa zimenezi ndi kuzitembenukira kumbali. قال فمن ربكما يا موسى. Farao adati, kodi mbuye wanu ndani, iwe Musa? قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. Musa adati, mbuye wathu ndiye mwe adapatsa chinthu chilichonse chilengedwe chake, kenako adachiwongolera kutsata chimene chikulingana ndi chilengedwe chake. قال فما بال القرون الأولى. Farao adati, nanga mibado yakale ili bwanji imene idapita iwe usadadze? قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. Musa adati, kudziwa kwa zimenezo nkwa mbuye wanga mkaundula wake momwe mwasonkhanitsidwa chilichonse. Mbuye wanga sasokera ndipo sayiwala. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. Yemwe adakupangirani nthaka monga choyala, ndipo mmenemo adakuyikirani njira ndi kutsitsa madzi kuchokera kumwamba,
ndipo kupyolera m'madziwo tidameretsa mmera wosiyanasiyana. Kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Idyani ndi kudyetsa ziweto zanu, ndithu mzimenezo muli zisonyezo kwa eni nzeru. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kuchokera mthaka umu tidakulengani, ndipo momwemo tidzakubwezani, ndipo kuchokera mmenemo tidzakutulutsani nthawi ina muli moyo. Walaqad araynahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Ndipo ndithu tidamuonetsa Farao zozizwitsa zathu zonse, koma adatsutsa ndipo adakana. Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Adati, kodi watidzera kuti utitulutse m'dziko lathu ndi matsenga ako, iwe Musa? Falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al baynana wa baynaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wa la anta makanan suba. Choncho nafe tikubweretsera matsenga onga amenewo. Choncho ikhala lonjezo la msonkhano pakati pathu ndi iwe, lonjezo lomwe tisaliswe ife ndi iwe tidzakumane pamalo poyenera. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Musa adati, lonjezo lanu likhale pa tsiku lodzikongoletsa, tsiku la chikondwerero, ndipo anthu adzasonkhanitsidwe mmawa. Fatawalla fir'aunu fajama'a kaydahu thumma ata. Ndipo Farao adabwerera ndi kusonkhanitsa matsenga ake, ndipo kenako adabwera ndi amatsenga ake pa tsiku la chipanganolo. Qala lahum Musa waylakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara. Musa adawawuza, tsoka kwa inu, musampekere bodza Mulungu, kuopera kuti angakuphwasuleni ndi chilango, ndipo ndithu watayika amene akupeka bodza. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Choncho amatsengawo adakangana pakati pawo pa zinthu zawo, ndipo adakambirana mwachinsinsi. Qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikum almuthla. Iwo adati nkunong'onezana kwawo, ndithu anthu awiriwa ndi amatsenga, kupyolera m'matsenga awo akufuna kukutulutsani m'dziko mwanu ndi kuchotsa chikhalidwe chanu chomwe chili chabwino. Faajmi'u kaydakum thumma atu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Choncho sonkhanitsani matsenga anu onse, kenako mudze kwa iwo mutandanda pa mzere, ndithu lero apambana amene akhale wapamwamba. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Iwo adati, iwe Musa, kodi ukhala ndiwe woyamba kuponya matsenga ako, kapena tikhala oyamba ndife kuponya? Qala bal alqu فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. Choncho adaponya matsengawo, mwadzidzidzi zingwe zawo ndi ndodo zawo za matsengawo zimaoneka pamaso pake Musa kuti zikuyenda mothamanga. فأوجس في نفسه خيفة موسى. Ndipo Musa adadzazidwa ndi mantha mu mtima mwake. Qulna la takhaf innaka antal a'la. Tidati, usaope zomwe ukuzionazi,
ndithu iwe ukhala wopambana. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Ndipo ponya chimene chili kudzanja lako la dzanjadzanja ndodo chimeza zomwe apanga, ndithu iwo apanga matsenga a mfiti, ndipo mfiti singapambane paliponse pamene yadza. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. Choncho amatsenga adagwa molambira uku akuti tamkhulupirira mbuye wa Haruna ndi Musa. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. Farao adanena, mwamkhulupirira ndisadakupatseni chilolezo? Ndithu iye ndi mkulu wanu amene adakuphunzitsani matsenga. Choncho ndikudulani manja anu ndi miyendo yanu mosemphanitsa, dzanja lakudzanjadzanja ndi mwendo wakumanzere, pomwe wina mkono wakumanzere ndi mwendo wakudzanjadzanja, ndipo kenako ndikupachikani pa mathunthu a mitengo yakanjedza. Ndithu mudziwa pa nthawiyo kuti ndani mwa ife, ine kapena Mulungu wa Musa wa chilango chaukali ndi chopitirira. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. Amatsenga adati, sitisankha iwe kusiya zomwe zatidzera, zisonyezo za choonadi zoonekera poyera, ndipo tikumulumbirira yemwe adatilenga sitikusankha iwe. Chita zomwe ufuna kuchita, ndithu iwe utha kupititsa chiweruzo chokhudzana ndi moyo uno wapansi basi. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. Ndithu takhulupirira mbuye wathu kuti atikhululukire zolakwa zathu ndi matsenga amene watikakamiza kuchita, ndipo Mulungu ndi yemwe ali wabwino ndi wamuyaya osati iwe. إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. Ndithu amene adzadze kwa mbuye wake uku ali wa machimo adzapeza moto wa Jahannam, sadzafa mmenemo ndipo sadzakhalanso ndi moyo wabwino. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا. Koma amene adzamdzera uku ali Msilamu yemwe adachita ntchito zabwino, iwo ndi amene adzapeza ulemerero wapamwamba. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. Minda yamuyaya yomwe pansi pake ndi patsogolo pake pakuyenda mitsinje adzakhala mmenemo muyaya, ndipo zimenezo ndi mphoto za yemwe wadziyeretsa. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. Ndipo ndithu
Musa tidamtumizira chivumbulutso tidamuzindikiritsa kuti yenda usiku ndi akapolo anga kutuluka m'dziko la Igupto, ndipo ukawapangire pa nyanja njira yowuma, ndipo usaope kukupeza adani, ndiponso usaope kumira. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم. Choncho Farao pamodzi ndi ankhondo ake adawatsata, ndipo m'nyanjamo chidawaphimba chimene chidawaphimba. وأضل فرعون قومه وما هدى. Ndipo Farao adawasokeretsa anthu ake ndipo sadawawongolere. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وباعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. Inu ana a Israeli, ndithu tidakupulumutsani kwa mdani wanu, ndipo tidakulonjezani kuti mudze mbali ya kudzanjadzanja ya phiri kuti tikupatseni malamulo ndi zina, ndipo tidakutsitsirani manna ndi salwa. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. Idyani zinthu zabwino zomwe takupatsani, ndipo musapyole malire pa zimenezo kuti mkwiyo wanga usakutsikireni, ndipo amene mkwiyo wanga wamtsikira ndiye kuti ameneyo wawonongeka. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Ndipo ndithu ine ndi wokhululuka kwambiri kwa amene walapa ndi kukhulupirira ndi kuchita ntchito zabwino, kenako ndi kutsata chiwongoko mwaubwino. وما أعجلك عن قومك يا موسى. Nchiyani chakufulumizitsa kudza kuno kusiya anthu ako iwe Musa? قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. Adati, iwo ali pambuyo panga akunditsata, ndachita changu kudza kwa inu mbuye wanga kuti mundiyanje kwambiri. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. Mulungu adati, ndithu ife tawayesa mayeso anthu ako pambuyo pako, tero Samiriyu wawasokeretsa. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. Musa adabwerera kwa anthu ake ali wokwiya ndi wodandaula. Adati, inu anthu anga, kodi mbuye wanu sadakulonjezeni lonjezo labwino? Kapena nyengo ya lonjezolo idatalika kwa inu? Kapena mudafuna kuti mkwiyo ukutsikireni kuchokera kwa mbuye wanu, tero mwasa lonjezo langa? قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Iwo adati, sitidaswe lonjezo lako mwachifuniro chathu, koma tidasenzetsedwa mitolo ya zodzikometsera za anthu ziwiya za golide zomwe tidabwereka kwa akazi a Chimisiri, ndipo tidaziponya pa moto, ndipo zidasungunuka ndi kupangidwa mwana wa ng'ombe, ndipo momwemonso Samiriyu adaponya. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Ndipo adawatulutsira kuchokera mgolide wosungunukayo
mwana wa ng'ombe wokhala ndi thupi lokwanira, yemwe adali kulira. Iwo adati, uyu ndi Mulungu wanu ndiponso Mulungu wa Musa, koma Musa wamuyiwala. Choncho wapita kukamfuna ku phiri. Afala yarawna an la yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum dharran wala naf'a. Kodi sadaone kuti mwana wa ng'ombe sabweza mawu kwa iwo, ndiponso sangathe kudzetsa masautso kwa iwo ngakhale zothandiza? Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bihi wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Ndipo Haruna adawawuza kale kuti, inu anthu anga, ndithu inu mwasokonezeka ndi chinthu ichi. Ndithu mbuye wanu ndi Mulungu wa chifundo chambiri. Choncho nditsateni ndipo mverani lamulo langa, siyani kupembedza fano ili. Qalu lan nabraha alayhi aakifina hatta yarji'a ilayna Musa. Iwo adati, sitisiya ngakhale pang'ono kumpembedza kufikira Musa abwerere kwa ife. Qala ya Harun ma mana'aka idh ra'aytahum dhallu. Pamene Musa adabwerera, adati, iwe Haruna, nchiyani chidakuletsa pamene udawaona atasokera? Alla tattabi'an afa asayta amri. Kuti usanditsate, udanyozera lamulo langa? Qala ya ibna la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israila wa lam tarqub qawli. Haruna adati, iwe mwana wa mayi anga, usagwire ndevu zanga ngakhale mutu wanga poukoka chifukwa cha mkwiyo. Ndithu ine ndidaopa kuchoka ndi ena kusiya ena kuti ungati wawagawa ana a Israeli ndipo sudayembekezere mawu anga. Qala fama khatbuka ya Samiri. Musa adati, iwe Samiriyu, nchiyani wachita? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min athari ar-rasul فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. Iye adati, ndidaona zomwe sadazione, ndipo ndidatapa pang'ono mapazi a mtumiki ndi kuwaponya mwana wa ng'ombe, ndipo zimenezi ndi zomwe zidakomera mtima wanga. Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafah wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi aakifa لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. Musa adati, choka, ndithu pa iwe pali chilango pa moyo wako choti uzingonena kuti musandikhudze, ndipo palibe amene adzakuyandikira, ndipo iwe sudzayandikira aliyense. Ndithu pa iwe pali lonjezo la Mulungu losaswedwa, ndipo muyang'ane Mulungu wako, yemwe wakhala ukupitiriza kumpembedza. Timtentha, kenako chipala chakecho tichiwulutsa mnyanja. Innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Wampembedza wanu ndi Mulungu yekha, yemwe palibe woti nkupembedzedwa mwachoonadi koma iye, ndipo wakwanira pa chilichonse kuchidziwa ndi nzeru zake zopanda malire. Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad ataynaka min ladunna dhikra. Umo ndi momwe tikusimbira nkhani za zinthu zomwe zidatsogola za aneneri. Ndithu takupatsa uthenga waukulu
kuchokera kwa ife womwe ndi Qur'an. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma al-qiyamati wizran khalidina fihi wa sa'a lahum yawma al-qiyamati himla. Amene awunyozere ndithu iye tsiku la kiyama adzasenza mitolo ya machimo, adzakhala mmenemo mchilango muyaya, ndipo ndi zoyipa zedi kwa anthu kusenza mitolo imeneyo tsiku la kiyama. Yawma yunfakhu fi s-suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa. Tsiku lomwe lipenga lidzayimbidwa, ndipo tidzasonkhanitsa oyipa tsiku limenelo maso awo ali abuluu chifukwa cha mantha. Yatakhafatuna bainahum illa labithtum illa 10. Adzanong'onezana pakati pawo ponena kuti simudakhalitse pa dziko lapansi koma masiku 10 okha basi. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amthaluhum tariqatan illa labithtum illa yawma. Ife tikudziwa kwambiri zimene azidzanena pamene abwino awo pamayendedwe azidzanena, inu simudakhale koma tsiku limodzi basi, poyerekeza ndi kuchuluka kwa masiku akumoto. Wayas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qa'an safsafa. Ndipo akukufunsa za mapiri kuti adzatani tsiku la kiyama, awuze, Mbuye wanga adzawagumula-gumula ndi kuwawulutsa ngati fumbi, ndipo adzayisiya nthaka yonse ngati bwalo losalazidwa myaa. La tara fiha iwajan wala amta. Sudzaona kukhota mmenemo ngakhale chitunda chikweza. Yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lahu وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. Tsiku limenelo adzamtsatira oyitana, sadzatha kumpatuka, ndipo mawu adzalongedwa, adzatonthola kuti chete kwa Mulungu wachifundo chambiri, ndipo simudzamva koma kunong'ona basi ndi migugu ya mapazi. Yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Tsiku limenelo chiwombolo cha aliyense sichidzathandiza kupatula yemwe wapatsidwa chilolezo ndi Mulungu wachifundo chambiri ndi kumuyanja kuti alankhule. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Mulungu akudziwa za patsogolo pawo ndi za pambuyo pawo, ndipo iwo sangathe kumuzindikira Mulungu mmene alili. Wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Ndipo nkhope tsiku limenelo zidzalobodoka pamaso pa Mulungu wamoyo wamuyaya wochita chilichonse. Ndithu adzatayika kwathunthu yense wochita zosalungama. Wa man ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala harma. Ndipo amene achite zabwino uku ali wokhulupirira sadzaopa kuchitiridwa zoyipa kapena kunchepetsera choyenera chake. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Ndipo momwemo taivumbulutsa Qur'ani mchiarabu, ndipo tafotokoza mmenemo mwatsatanetsatane za machenjezo a mtundu uliwonse kuti aope Mulungu, ndi kuti nthawi iliyonse Qur'aniyo iwapatse chikumbutso chatsopano. Fata'ala Allahu al-maliku al-haqq wa la ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Watukuka Mulungu mfumu ya choonadi, ndipo usayifulumizitse Qur'ani powerenga chivumbulutso chake chisanamalizike kwa iwe, ndipo nena popempha kuti
mbuye wanga ndiwonjezereni nzeru. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Ndipo tidamulangiza mneneri Adamu kale, koma adayiwala, ndipo sitidapeze mwa iye kulimba mtima potsatira lamulo lathu loti asadye zipatso za mtengo woletsedwa. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. Ndipo kumbukirani pamene tidawuza angelo, muchitireni sajida, mulambireni momulemekeza Adamu, ndipo adachita sajida kupatula Iblisi adakana. فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Tsono tidati, iwe Adamu, ndithu uyu ndi mdani wako, iwe ndi mkazi wako, choncho asakutulutseni m'munda wa mtendere mungadzavutike. إِنَّ لَكَ أَلَّا تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَى. Ndithu iwe sumva njala m'menemo ndipo sukhala wamaliseche. وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى. Ndipo iwe sumva ludzu m'menemo ndiponso sumva kutentha. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Koma Satana adamusokoneza pomunong'oneza zoyipa, adati, iwe Adamu, kodi ndikusonyeze mtengo wamuyaya ndi wopatsa ufumu osatha? فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. Ndipo onse awiri adawudya, ndipo umaliseche wawo awiriwo udaonekera poyera, ndipo adayamba kudziphatika masamba a m'mundamo. Ndipo Adamu adalakwira mbuye wake, choncho adasokera. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Kenako mbuye wake adamusankha pomulandira kulapa kwake ndi kumuwongola. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Mulungu adati, chokani nonsenu m'menemo, uku pali chidani pakati pa wina ndi mnzake, padzakhala chidani pakati pa ana anu. Koma chikadzakudzerani chiwongoko kuchokera kwa ine, ndipo amene adzachitsate chiwongoko changacho sadzasokera ndiponso sadzavutika. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Ndipo amene atanyozere ulaliki wanga, ndithu moyo wa mavuto udzakhala pa iye, ndipo tidzamuukitsa m'manda tsiku la chimaliziro ali wakhungu. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Adzanena, mbuye wanga, chifukwa ninji mwandiukitsa ndili wakhungu pomwe ndidali wopenya? قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Mulungu adzanena, zimenezo n'chifukwa chakuti zidakudzera aya zathu koma udaziwala chifukwa chosalabadira, momwemo lero uyiwalidwa sulabadiridwa. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Ndipo umo ndi momwe tidzamulipirire aliyense wopyola malire wosakhulupirira aya za mbuye wake,
ndipo chilango cha tsiku lachimaliziro nchaukali ndiponso chamuyaya. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Kodi sizidadziwikebe kwa iwo kuti ndi mibadwo ingati tidayiwononga patsogolo pawo? Ndipo awa osakhulupirira atsopano akuyenda m'malo awo, kodi saona zizindikiro za kuwonongeka kwawo? Ndithu mzimenezo muli zisonyezo kwa eni nzeru. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. Ndipo pakadapanda liwu lomwe lidatsogola kuchokera kwa mbuye wako lochedwetsera chilango ndi nthawi yomwe idayikidwa, ndithu chilango chikadawafika tsopano lomwe lino. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. Pirira pa zomwe akunenazo, ndipo lemekeza mbuye wako ndi kumtamanda dzuwa lisanatuluke ndiponso lisanalowe, ndiponso nthawi za usiku umulemekeze, ndi pakatikati pa usana, kuti udzapeze zokukondweretsa tsiku la kiyama. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Ndipo usazitongolere maso ako mozidololokera zinthu zimene tawasangalatsa nazo ena mwa anthu pakati pawo. Zimenezo nzongokongoletsa za moyo wa pa dziko lapansi, kuti tiwayese mayeso pa zimenezo. Koma chopatsa cha mbuye wako chomwe nchololedwa, ngakhale chikhale chochepa, nchabwino kwambiri ndiponso chokhalitsa. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Ndipo lamula banja lako kupemphera swala ndi kuyipirira iwe mwini swalayo. Sitikukupempha riziki chakudya, koma ife ndi amene tikukudyetsa, ndipo malekezero abwino ali mukumuopa Mulungu. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. Ndipo osakhulupirira danena, chifukwa ninji sakutibweretsera chizizwa kuchokera kwa mbuye wake? Kodi sudawafike umboni woonekera wa zomwe zili m'mabuku akale? Kodi sadakutitsidwe ndi Qur'an chomwe ndi chizizwa chachikulu? ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. Ndipo ngati tikadawawononga ndi chilango asanadze uyo mtumiki, akadanena, mbuye wathu, bwanji osatitumizira mtumiki kuti titsate aya zanu tisanayaluke ndi kunyozeka? قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Nena, aliyense wa ife akuyembekezera mphoto yake, choncho yembekezerani. Posachedwapa mudziwa kuti kodi ndani mwini njira yolingana ndipo ndani amene waongoka.